Il boit, regarde bien. Il jette de l'eau. Il va te la cracher dessus, tu vas voir. T'as vu? Il respire par sa trompe et il en met dans sa bouche après. Arrêtez! Regarde comment il fait, il prend de l'eau dans son nez. Ah, il piffe. Il fait pipi. Ah, il fait pipi, l'éléphant. Et il a fait caca aussi. Hop. T'as vu, il a fait pipi, caca.